käisin Telia Eesti AS-is. Ma tahtsin näha, kuidas töötab äriettevõte. Ma tahtsin korraks saada koolisüsteemist välja, vaadata seda kõrvalt ja ma eeldasin, et see aitab mind paremini minu kooli juhtida. Ja ma õppisin, teate, mis on kõige olulisem? Olulisem on see, et ma saan aru, et mitte mingit vahet ei ole, kas on äriettevõte või haridusasutus ja juhtimine, kogu süsteem toimib täpselt samamoodi. Mina olin töövarjuks majandusjuhatajatel Gustav Adolfi gümnaasiumis ja kristlikus erakoolis Püha Johannese koolis. Meie koolis on loodud selline suurepärane võimalus, et kõikidel töötajatel, kes seda soovivad, on võimalik ennast kirja panna teistesse koolidesse ja minna töövarjuks. Direktor julgustab meid kõiki ja võimalusel aitab ka meil sõlmida kokkulepped teiste koolidega. Leian, et see on suurepärane võimalus tutvuda uute inimeste ja uute koolikeskkondadega ja nautida külalislahket vastuvõttu. Iga külastatav kool on omanäoline, oma loo ja oma tõekspidamistega. Koolide hooned mina just pöörasin tähelepanu eelkõige koolikeskkondadele. Kuna koolihoonete projektid on erinevad, siis loovad need ka erinevaid võimalusi erinevate ruumide sisustamiseks. Gustav Adolfil näiteks on 2 õppehoonet. Vanalinna õppehoones oli neil ajaloolistes keldrikorrusele loodud spordisaal. Olemas oli nende oma kooli muuseumituba. Vanalinna koolis oli neil aga suur ilus terrass, kuhu oli loodud või ehitatud ka taimekasvatuseks kasvuhoone. Terrass oli kindlasti selline, mida hea meelega sooviks ka enda kooli. Püha Johannese kool oli aga uus kool. Hästi palju oli seal avatud ruume. Koolimööbel oli lahendatud taaskasutusprintsiipi silmas pidades. Õpetaja vahetuse programmi raames ma külastasin 2 kooli eelmisel aastal. See oli Lilliküla gümnaasium ja Gustav Adolfi gümnaasium. Minu suurem koormus on haridustehnoloog. Seal ma rohkem tegelesin nende küsimustega. Ja rääkisin haridustehnoloogidega, kuidas nad töötavad, arutasime, kuidas nad oma koolis sellega tegelevad. Et tänu sellele kõigepealt ma sain vaadata, kuidas tehakse minu tööd erinevates vaadetes. Et see oli väga selline hea kogemus, et ma nägin, et teises koolis tegelevad sama asjadega teismoodi. Ja tänu sellele ma sain palju mõtteid ja ideid, mõned nendest ma juba jagasin oma juhtkonnaga. Ja isegi me jagasime, mitte ainult mina kogusin mõtted, ma jagasin oma mõtted ja oma kogemus, kuidas mina sellega tegelen. Et selles mõttes see kogemus oli väga kasulik, väga praktiline. Mina käisin 2 koolis. Mina käisin Pelgulinna gümnaasiumis. Õppisin seal, kuidas nendel toimuvad õpiringid ja osalesime teise õppejuhiga ühe õpperingi töös. Vaatasime, rääkisime kaasa, oli päris huvitav. Ja teine kool, kus ma käisin, oli Pirita majandusgümnaasium, kuna saime ühes töörühmas minu jaoks uue õppejuhiga tuttavaks, siis rääkisime, kokku leppisime, et lähme üksteisele külla. Kuna tema käis meie juures külla, siis mina läksin tema juurde külla. Vaata, nägin, kuidas teised töötavad, kuidas teised koolilapsed õpivad. Otsustasin, et meie kool on parem ja meie lapsed on parem.